Hospital Nasionál Guido Valadares adota polítika hadomi kosok-oan, nune'e presiza tebes promove susubeen-inan hodi fó ba bebé, liuliu bebé foin moris. Parteira Sara Maria Xavier hateten, ba inan sira ne'ebé maka iha problema kona-ba fó susu bebé iha loron primeiru depois de partus, parteira sira prontu ajuda sira, tanba parteira sira antes ne'e hetan suporta husi ekipa Fundasaun Alola, oinsá mak fó asistente ba inan sira ne'ebé foin partus. Loron-loron, ita-nia pesoál saúde sira, enkuantu parteira sira, médiku sira, no enfermeiru sira iha perinatolojia, enfermeira sira perinatolojia sempre fó promosaun saúde, no enkoraja inan atu fó susubeen-inan nian ba bebé sira ne'ebé maka foin moris. Ne'ebé hetan suporta mós husi Alola Foundation, Fundasaun Alola. Ba inan sira ne'ebé maka iha difikuldades kona-ba fó susu bebé iha loron primeiru depois de partu. Entaun parteira sira, hamutuk suporta husi Fundasaun Alola, ekipa Fundasaun Alola sempre fó asisténsia ba inan sira ne'ebé maka sira hetan difikuldades iha loron primeiru bainhira partu. Liuhosi estimulasaun ou masajen ba inan sira-nia susun, inklui mós fó promosaun kona-ba ai-han ne'ebé maka di'ak, nutrisaun ne'ebé maka di'ak no saudavel ba inan sira para hodi susubeen-inan nian bele sai ho di'ak. Iha ne'ebé ami bandu biberon, susubeen fórmula ho supeta ba bebé ne'ebé maka baixa iha han-bebé. Loron-loron, parteira no enfermeiru sira sempre halo kontrola. Kontrola ba família pasiente ne'ebé maka ami hetan sira lori susubeen fórmula no mós supeta, biberon mai iha han-bebé, ami sei foti. Depois ami, molok ami foti, sei fó esplikasaun ba inan sira no família sira kona-ba impaktu ne'ebé mak ladún di'ak ba bebé sira, bainhira bebé sira, inan sira fó susubeen fórmula no biberon ba iha. Hospital Nasionál bandu inan sira atu fó susubeen fórmula no supeta ba bebé, no kada loron parteira no enfermeira sira sempre kontrola ba família pasiente, evita lori susubeen fórmula ho supeta i mai iha HNJV. Bainhira parteira deskobre ida-ne'e, maka sei foti no sei fó esplikasaun ba inan sira kona-ba impaktu husi susubeen fórmula ne'ebé la di'ak ba iha bebé nia saúde. Parte HNJV kontinua promove no enkoraja inan sira atu fó de'it sira-nia susubeen ba bebé, hahú husi bebé foin moris mai to'o fulan 6. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.